the storm, who inscribed love upon the canvas of the exile. At this moment, we gather not merely to hear a poem, we shall enter the gates of Khalwat, to witness how Sharia become the sword, Haqiqah become the lantern, and Ma'rifat becomes the final harbor for the thirsty spirit. From Goa to Banten, from Ceylon to Cape Town, the traces of divine secret is scattered upon the beats of the prayer beads. "There is no God but Allah," he declared, not as a mere word from the lips, but as blood that flows, as breath that chants, and as a soul that surrenders. This is the Sufi chant, oral literature performed to knock upon the gates of heaven, an offering to the true educator, the light of the East that never fades in the western horizon. Behold, the Sufi chant of the Tuanta Salamaka. Pilangngeri, pilangngeri sarangku. Pilangngeri sinampe' mama' sikamma paranta tau ri lino. Battua ri balla, yareka allimbang ri antara negara, sari'battang se're pa'rasangang, sari'battang se're agama, sari'battang se're panynyomba baji' ri ana'-ana' yareka ri tau toaya. Baji' bura'ne yareka baine, sarea paranta lalang, kupala' mange ri katte ngaseng, teakumari attualangku sala pau. Punna nia' sala pau ri lilaku, yareka sala pau panggaukangku, kipammaling-malingi mangngu'rangi nakupala' pammopporang. Mingka nania' assele' lalang, pappaengka pappasang siagang pammali. Parenta battu ri Karaeng Allata'ala, pitu battua ri pammai'na. Pappasang pole ri tau toaya siagang ulama-ulama lompota. Kipammopporang, kipammopporang, kipammopporang. He, kamma tojeng, kamma tojeng, kamma tojeng, Karaeng Malompo. Kamma tojeng, kamma tojeng, Karaeng. Pattallasa' maje'ne', je'ne' berang, pa'rullangang, rombang, lolong, merrapo, cini' rapo, kali rapo, jawa tamala, todo koli, panaku, kamparai, kamuka, bunga baji', daka baji', ambe baji', ati baji', gau' baji', dio, dio mabaji', kemami, dio mabaji', Karaeng. sessena kala'biratta. Anne linoa bayang-bayangji kodong, Karaeng Allata'ala tampa pammanjangkang. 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 Sikkiri'na akka Allahu, Allahu, sikkiri'na nyawaku. Lambusuki ilalang ri panggaukang, kiparentengi siri'na ri lalang ri batangkalenta. Syariatna hakika, syariat jannang ri pagaukang, hakika jannang ri atia. Tania syariat punna tena hakika, tania hakika punna tena syariat. Ma'rifat. Issengi lalang ri tallasa'nu, sa'bi ilalang ri mata atinnu. Wujudna Allata'ala nia'ki ri tontonganna Tuanta salamaka annuntung mange kalambusang matojenga, kalompoanna Karaeng Allata'ala, pangngamaseang mange ri nyawaku. E Karaeng Malompo, nia' tallu kautamanna Mangkasara' kau, e Karaeng. Lambusukko, sipakatau, siri' teai bokona, bokona loko. Pajennekang, pacerakang, pattuluang, balang baru, biringka, sibiringka, kamarunang, biruang, paccinongang, matoang, parang, parang, tamang, pabunto, mana, bunto, mane, bunto, sulu, bolang, balang tonjong, balang tonjong, Cek, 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 sound. Sari'battang pappa'guruang tasawufna, niassengi pappasangi pangngukiri ri lalang aksara lontara. Kaminang-kaminanna taua iami antu tau ampalaka pakala'biriki agamana nampa naerang kalenna mange ri Allata'ala. Se'reang battu ri kaminang niassenga sikkiri', naguruang untu' Nasalamakkang kale siagang nyawa, iami antu la ilaha illallah. Iami antu passolongang nyawa, pammusu ri sessa lino na sessa ahera'. Thank you. Please give a round of applause for Mr. Andi Ajuda. Andi Agus Salim Ajuda. Mr. Andi Agus Salim Ajuda. Oke. Finish. Thank you.